Аҕыйах хонуктааҕыта бу манна Саха сирин сэттис спортивнай оонньуулар буолан ааспыттара. Ити сүдү күрэхтэһии үөрүүлээх аһыллыытын оҥорбут, айбыт, сахалар киэн туттар киһибит, Россия үтүөлээх артыыһа, Саха сирин циркатын төрүттээбит Сергей Расторгуев тугу саныыр? Бу кураанах хонууга соторутааҕыта айымньылаах үлэ үгэнэ, киһи аймах сөҕөр түгэннэрэ, холкута суох күннэр-дьыллар буолан ааспыттара. Айар дьон сыралаах үлэтин түмүгэ хайдах уһаарыллыбытай? Хантан туохтан үөскээбитэй, тыллан тахсыбытай? Те же полагоносцы... Все посветлее. Батта. Он иккис полона напротив билеттер болар. Бу Сергей Васильевич салайар Амма оонньууларын айар бөлөҕө уочараттаах мустуута. Маны мунньах диэбэт киһи. Толору айар түмсүү, сүбэлэһии. Ыйаан кээһэллэр да, и ону төһөтө тыыннаа биллибэт ба. Ну, 256, наверное, можно. Есть, есть. Так, репетиционные дни у нас начинаются тогда с 17-го, да? 18-го Кайыгына. Потому что, да? А так, Мы с руководителями можем с утра встретиться, например. Бу манна сибилигин икки сыллаах үлэ түмүгэ уһаарыллар. Бүтэһик ырытыы, уларыйыы киирэр. Ол гынан баран үксэ кумааҕыга. Иннигэр, Аммаҕа, миэстэтигэр, стадиоҥҥа уһун бэлэмнэнии, бүппэт көннөрүүлэр, мөккүөрдэр улам сөпсөһүү. Чуопсаны ити Сахааччы туһунан хайдара көрдөрүөххэ баар этэ диэн маннык санаа үөскээбитэ. Ол оннук буоллаҕына бу Путь к Олимпу диэн хайдара аата эмиэ кэлбитэ өйбөр. Уонна да бу Сахааччы туһунан сценарий оннук оҥорон оннук оҥордоххо табыгастаах буолуо буолуо этэ диэн сразу эрэллээх этим. Үтүмэн элбэх киһилээх көрдөрүү бастатан туран дьүһүйүү уонна көстүүлээх быһыы. Үгүс дьон-сэргэ тэҥҥэ хамсаныыта киһи ийэтигэр сабыдыала улахан кыамталаах. Раскинувшись на берегу моря Лаптевых, Устьянская земля хранит в своих недрах тайны самого северного памятника неолита 9. Ага. А вот я и вопрос поставила, что за памятник? Оонньуулар үөрүүлээх аһыллыытын сценарийын айбыт киһинэн Ольга Андреева буолар. Ольга Никитична биллэр педагог-режиссер, өр кэмҥэ культура колледжын уһуйааччыта этэ. Сергей Васильевич попросил, чтобы я раскрыла его концепцию о том, что спортивные звезды, они родом из деревень, и что вот поднять дух и постараться, чтобы молодежь откликнулась именно вот, например, Сахатчи. Кини барыллаан сценарий кысыл кэриҥэ суруйбута, ол онно элбэх уларытыы, ситэрии үлэтэ киирбитэ. Түөрт төгүлүн уларыйан сценарий бу саас чопчу дьэбик эргитиллибитэ. Бу маннык сценарий суруйуу кэлим үлэ түмүгэ. Сценарист, режиссер, худуоһунньук, композитор холбоон биир санааҕа кэлбит айымньылара. Онтон там ландшафтын көстөрөр, величие көрдөрөр. Хотя бы туга были чувствода бар буохтаах. Что-то должно быть. Киэҥ сиргэ, эбэтэр стадиоҥҥа Элбэх киһилээх туруоруу уруккуттан искусство атын көрүҥүттэн туспа буолааччы. Манна үрдүк иэйии ирдэнэр хас биирдии түгэн тэтимэ араас буолуохтаах. Ага. А тут, а тут-то уже композиционный булла уже. Уже что-то надо думать. Туга. Билиҥҥи үйэҕэ турарааччы үлэтэ уустугурда, ирдэбилэ кытаатта. Онтон биирдэстэрэ туруоруу тыаһы-ууһу, музыканы кытта ситимэ. Ааспыт кэмҥэ маннык туруорууларга онтон-мантан булан, хомуйан тыаһы-ууһу туттар буоллахтарына, билигин көстүүгэ туспанаан музыка ирдэнэр. Онно идэтийбит музыканы айааччы үлэлиир. Киинэҕэ, допустим, монтаж бэлэм буоллаҕына эрэ музыкатын оҥороҕун сөп. Антон манна уже эрдэттэн бэлэмниэххэ наада музыкатын. А потом. Ол примерно оҥороҕун. Допустим, костяк да буоллун или там готовай оҥороҕун дии. А потом аннараатах тиийэн эмиэ уже сыананы көрөҥҥүн уже хайааҥҥын уже хас такт ылабыты или өссө эбэбит дуу, хайыыбыт дуу диэн онтубут эмиэ жестко тутулуктаах буолар. Билин өссө биллибэт. Хотя бы блин костяк уонна били туох да били атмосфератын передавайдыыбыт. Бу манан эмиэ туттар туттарыллар. Уон туттарар. Били репетиция онно манна тоҕо Ол именно ол иһин оннукку ити бу туохтаах ити бу ол маһа билбэтин диэн. Сүрүн туруорааччы буоларын быһыытынан Сергей Расторгуев бу көстүүгэ декорация, туттар мал-сал оҥоһуллуутун күн тура-тура көрөр, бирибиэркэлиир, ирдиир. Ити олус болар Ити бяла. Бу ким Антонина Жидакова? Бу уже маған бу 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 маған болар барыда. А, марын bir серия көдөрөйдү. Бу ону хуох серия не надо. Уларыттылар, уларыттылар белый. Былыр манныга этэллэр буоллаҕа. Өтөрүтүн үүлээҕи булар, батар табатастааҕы талар, үргэл сааннык дьиэлээҕи көрдүүр диэн. Биир ураһа бар, онно биир онно балаҕан бар. Ти балаҕан надо тебе хайкин на на этот спортплощадку. А то балаҕан бу многообразие, это тоже каркас. Биир эккин надо, онно туох баннерынан эккини ордун да балаҕан буолар. Биир эккини. Адамир, блин, швейный фабрика бар. О, бу манна хаста бар. Хаста бар икки. Ага, иккили паарыны. Ты сама. Ты сама. Мантребы была икки, целая 200 штука. Главное, рахтан көстөр. Ага, бу рахтан иши бар көстү, салырба. Кэрэ тэрилтэ иистэнэр сыаҕар, кобачыа кыргыттар бар дьону маанылыыр, көр дьоҥҥо күндүлүүр таҥас тигэллэр, иннэннэн сурук суруйаллар. 2 тыһыынчаттан тахса көстүүм тигиллиэхтээх. Это уже тарды надо. Энергия. Сценарий быһыытынан үөрүүлээх аһыллыыга Амматтан төрүттээх биллэр артыыстар кыттыахтаахтар. Ол иһигэр опера уонна балет театрын солистката Екатерина Захарова. Кини сопрано куоластаах Новосибирскай консерваториятын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Опера билигин боростой народ да операны хайда эрэ хайдах эрэ наһаа ыраах, наһаа үрдүк бэйэтигэр ылыммат курдук. Ол иһин мин санаабар опера маннык массовай мероприятиеларга кыттыахтаах, баар буолуохтаах. Ылаатыгар химир. Аты тахыбат сиһиллэр дьэ. Маннык барбат. Дальше барбат. Амма өрүһэ барахсан, Амма сирэ барахсан диэн элбэхтик этэбит истэбит. Кырдьыга даҕаны Амма киһи сирдээхпин диир сирэ, дойдулаахпын диир дойдута. Былыр-былыргыттан дьон-сэргэ бэркэ тоҕуоруйан тохтообут, үчүгэй баҕайытык үүт турааннык, чөллөөхтүк олорбут үтүө сирэ. Амма дьону бэйэтигэр тардар, олохсутар алыптаах. Айар бөлөх Аммаҕа айаннаан кэлэн Хатыҥчаан оҕо уһуйааныгар олохтонно. Манна туруорааччы режиссердар Михаил Степанов, Айдыс Черноградскай, Мария Попова, Мария Маркова, үҥкүү уһуйааччылара Алена Павлова, Станислав Степанов, Долана Федотова, Вера Яковлева, Дьулустаан Харлампьев үлэлиэхтэрэ. Сүрүн туруорааччы көмөлөһөөччүтэ Фекла Колесова. К центру подходим. Саҥа стадион томторугар күөх хонуутугар киһи бөҕө дык курдук мустубут. Бу манна тимир аттаах атынан сорох сатыы, оҕолуун ыччаттыын, улахан дьоннуун бары кэлбиттэр. Саҥа саҕаланар дьыала бастакыттан кыаллыбат. Бастаан утаа өр соҕус собуоттанан, иннилэрин-кэннилэрин булсан, эн-мин дэсиһэн дьон-аймах буккуһан түмүстүлэр. Внимание! Тихо! Не галдеть, не кричать, не орать, а слушать внимательно режиссеров, хореографов. Помощников режиссеров. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Бастакы күн ордук уустук буолааччы. Дьон тугу ирдииллэрин ситэ өйдөөбөт, хамсаныым-сэни кытаанах, илии-атах өҕүллэ сылдьыбат, сыыһа туттуу-хаптыы, бутуур элбэх тахсар. Ол да буоллар, эдэр туруорааччылар үҥкүү уһуйааччылара көстүү сүрүн оломтотун булан, сүнньүнэн суолтатын бигээн, тутан ылан дьоҥҥо эргэ тиэртилэр, быһаардылар. Уонна репетицияны графигын чтобы киһи оҕоруох наада буолла. Уларытан дии. Үс час диэн оҕолорго Очень Iyi, iyi диэн бара турар дии. Атын биир биир музыка ойуун киһи хараҕына. Э кулгаан көтүк атын атын инструмент улартан биир ханаат. Бары бэлэмнэр, ону үрдээн үөрдүбүт. Оксанан тэрээһин саҕаланна олох үчүгэйдик диэн этиэхпин сөп. Онно сорох оҕолор тиийбэттэр, наһасын бар булуохтара диэн биһигини эрэннэрдилэр. Бүгүн күн үчүдүк ааста дьаһаныыбын тоҕуйдаххына массовканы мунньаатаабыттар аммалар кэрэ аҥааттар аҥаардар үөттүлэр почти бары бааллар только туохпут ыарахан оҕус дьаадьа өттүнэн эдэр эдэр дьон өттүнэн ону буллаҕына дальше үлэлээн иһиэхпит буолла табылла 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 дьаһаныбыт I'm sweet and salty, mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shame me. Either way you talk about me. I love the way you talk about me. Look at how far got me. The shit the baby's right about me. I fold it up like origami. Like she ain't wearing no clothes. When she going so low, I bet they're gonna break up. But what the hell do you know? Ooh, baby, you, it's you. I can feel you hating on me. Семи до восьми детей. Не утренний Это мало же. Финал Киремберин надо на стадионе. Вы же не будете массовку, например, приглашать в 11 и потом в 8 вечера? Студенты их учили же. Надо всех собрать, вот они кто-то все равно знает. Они должны хотя бы по часу вот эти движения Уделять. учить. Маннык үтүмэн көстүүгэ элбэх мал-сал туттуллар. Туруорааччы көрүүтүнэн реквизит оонньуур тэрил эбэтэр дириҥ ис хоһоонноох бэлиэ буолуон сөп. Муус, балык, сэбирдэх, сэлиэһинэй, күрүө буолар мал оҥоһуллар. 2 километр кэриҥэ пластик турбалыллыбыта. Слесарь Дьулустаан Кириллин, реквизитор Алексей Иванов, мастерскай сэбиэдиссэйэ Петр Гуляев тигинэччи үлэлииллэр. Бүгүрү дьон, худуоһунньуктар оонньуу талисманнан оҥоһуутун араас ньыманы туттан түмүктээн эрэллэр. Бүлэни барытын цирка сүрүн худуоһунньуга Петр Винокуров дьаһайар. Мин бэйэм опыппынан буоллаҕына стадиоҥҥа аһаҕас сиргэ хаҥа үлэлиибин. Ол иһин оннук эмиэ кыра туохтардаах, ыарахаттардаах диэбит курдук. Стадион спецификата атын, циркаттааҕар. Үтүмэн элбэх киһилээх туруорууга кыттааччы тас көстүүтэ, таҥаһа-саба көрөөччү болҕомтотун тардыахтаах. Онно эбии артыыстар хамсаныыларын күүһүрдүөхтээх уонна айымньы ис хоһоонун арыйарга сабыдыаллыахтаах. Олимпаҕа айан туруорууга таҥаска-сапка худуоһунньугунан Антонина Романова үлэлээтэ. Антонина Арктика культуратын институтун доцена. Кини айбыт кэрэ көстүүлээх дьэдьэн, сардаана, сэлиэһинэй, кыталыктар диэн көстүүмнэрэ табыллан, көрөөччү болҕомтотун тарта. Хайдарачы удобный остаңастар булуктаахтар диэн түмүн токуйдаабытым уонна хайын буолан хайдары чэпчэки оҕолор кэтэллэригэр кэтэллэригэр игин киһи тыынын хаайбат кэтэр кэтэ охсорго уларыттарга үҥкүүлүүллэригэр боростой оннук оҕустаҥастары токуйдаһатаабыппыт ону ханыыбыт Семь бардылар. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Так, первая коробка вниз спускается сюда. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Во время подъема делаем два маленьких движения. Да, да, оп. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Три, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять. Стоп. Маннык барыктаах. Очоҕуна красивый Маннык буотах. Маннык буотах. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Дистанцию держите. Пока впритык ходим, потому что точные размеры-то, как еще не поступили, их только изготовляют. Бу массовый представлениеларга эти элбэх киһини хамсатарга четкай улахан киэҥ хамсаныылары оҥоруохха наада. Оччо ыраахтан көстүүтэ да үчүгэй буолар. Уонна элбэх били туох атрибутиканы иһин туһаныахха наада. Основной уонна масса, массалар буолла. Элбэх киһини тэбис-тэҥҥэ хамсата үөрэттэххэ көстүүтэ лаппа үчүгэй буолар. Дэриэбинэлэрбит бөлүүн иһин тиэллэн тракторынан иин сээкэйдэрин иин тиэйэн киирбиттэрэ. Мужчин не хватает. Ограда 15 мужчин оградахха тиийбэт, алтонтан тахха киһи флагоносиска тиийбэт. Онтукабытын саҕалыахпытын наада. Бастакы күннэр көрдөрбүттэринэн кэккэ итэҕэс-быһаҕас таҕыста. Ону чопчу туоратарга кулуупка улахан мунньах буолла. Улуустаах культура дьаһалтатын салайааччыта Евдокия Сутакова, Амма нэһилиэгин аҕа баһылыга Михаил Артемьев кытыннылар. Сергей Расторгуев тута бар кыһалҕалары түмсүбүт дьоҥҥо сырдатта. Кытаатыаххытын наада дьону хайдах сомоҕолуубут, хайдах туруорабыт, хайдах аҕалабыт. Уолаттар эр киһиэхэ спортсмен спортка, спортсмен уолга ананар диэн бу көрдөрүүбүт Путь к Олимпу диэн. Аты уолаттарбыт син бааллар гынан баран бу кыргыттарбыт баһыйаллар диэн эмэ хайда эрэ оччотооҕу курдук. Ол иһин уолаттары элбэтиэхпитин наада, эр дьоннору, уолаттары хайда эрэ аҕалыахпытын наада. Бес эрэллэргэ маныга объединенныйга эппиэтинэстээх дьонноохпут дии. Ону барыларын 15 маннык линиянан туруортуоххайын. Туруортаан бараммыт оны бу 200 бүөн чүчү бар. Ол чүчүлэргэ барытын маннык араартыахайын уонна кыталыкка бүөн кыһып биэриэхайын. У каждого блока, у каждого там 256 человек. Как я вижу, тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь человек. Зачем они вообще? Ну, помощник режиссеров и помощник хореограф. Зачем они? Они должны зайти, ол же бу же дьоннор кинилэр бээлэрин же блоктарыгар киириэхтэрин наада. Кыталыкка бараҕыт. Сөп? Ол баланы я давай поменяю вас на кыталыкка. Это меня, меня куда-то надо. Тахта, билим баран иэхпит этилдик. Айар бөлөх Амма өрүһү уҥуордаан Чакыр нэһилиэгэр аттанна. Онно урбаанньыт Анатолий Петров сүрдээх наадалаах реквизит оҥорор. Анатолий мас ууһа, дьиэҕэ, олоххо-дьаһахха туттуллар малы-сабы уһанар. Мына били канапкада дириҥэ медианы бу улаатын булу. Дириҥэ тиипат деди төле. Атын атын булу бу канапкалар чарас. Этинник постоянно турору Бу оҥоһуллар кирилиэс үөрүүлээх аһыллыыга хас да түгэҥҥэ туттуллуоҕа. Онон оҕо аймах тутарыгар дьоҕус, ол гынан баран бөҕө буолуохтаах. Анатолий үлэтэ Амма улууһун дьоно-сэргэтэ бүттүүн сэттис спортивнай оонньууларга көхтөөхтүк кыттарын чаҕылхай холобурунан буолар. Көрсөр дьон бу быһыытынан, аммалар буолар быһыытынан долгуйабыт. Бу үрдээх республикатын улахан тэрээһин буоллаҕа дии, бу быйылгы сылга. Основной туга кыанабылы биэриэҕэ бу открытие. Бу открытие биһиэхэ билин олох атыннык барыахтаах диэн саныыбыт. Урукку бириэмэлэргэ били олоҥхо өттүттэн тематиката барар буллаҕына билигин олох бэйэтэ спортивнай тугунан барыахтаах. Суол курдук барыахтаах, онон бу биһиги киэн туттар дыктыр киһи бар. Николай Семенович Захаров, Сахааччабыт кини обраһын биэриэхтээхтэр. Онон төһө кыалларынан табылларынан олох үчүгэй буолуохтаах диэн, конечно, бу сценарийын точно олох билбэппин. Бартыттан бу режиссердар бартын билэ олороллор, онтон биһи эмиэ үрдээн кэтэһэбит. Ону үрдэ үчүгэй аһыллыы буолуо дии саныыбыт. Раз, два, три, четыре. Тух, полотно идет с русалками. Семь. Восемь. И раз подняли, да. Три. Уже показали вам натурал гдгар. Ап. Вот. I'm sweet and salty, mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shame me. Either way you talk about me. I love the way you talk about me. Look at how far got me. The shit the baby's right about me. I fold it up like origami. Like she ain't wearing no clothes. When she going so low, I bet they're gonna break up. But what the hell? hell do you know? Baby, it's you. I can feel you hating on me. Олимпаҕа айан туруорууга Николай Захаров Хахаачча оруолун толорбут Спартак Романову чорботон хайгыыр сатанар. Кини цирка артыыһа, үрдүкү категориялаах акробат-гимнаст. Спартак 2004 сыллаахха Пекиҥҥа аан дойдута искусство колледжын бүтэрбитэ. Италияҕа, Францияҕа, Германия, Японияҕа гастролга сылдьыбыта. Спартак бэйэтэ Чурапчы сылаҥыттан төрүттээх. Хахаачча оруолун кини сүр итэҕэтиилээхтик көрдөрдө. Ити трюктэри оҥорторбар оҥорбор сайтын оҥорбор арыйы ыарахаттарбытым. Тын бери күрүүнү үрдүк баай балтараа метр этин кудугу сыны ханаада сайтын оҥорор ханаада буолар эҥин. Ана конечно онно ыарахан этэ. Онно диди хаамы ыарахан таптал тугар. Ыарахан маат үҥкүүгэ Тиһин табылынна буолаах дьиэ. А если какие-то А если дудочки добавить, то тоже. шум хороший добавить? Ветер, хэп, и далеко-далеко вот бабушки поют. Он учил вот так. Алта восьмерка гын. Анараа дух бар бэтте. Маннык күштүк то. Ол ол оны маннык брамир кына. Местами маннык, э? Туруорааччы режиссердар уонна үҥкүү уһуйааччылара стадиоҥҥа бэлэмнэнии кэнниттэн тыас-уус бөлөҕүн кытта түүн хойукка дылы сөбүлүүллэр, айаллар. Истер көрөр музыкадан билин. Кардикулятор. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Да, оттон бригадирин киирэн. Аранжировщик Константин Васильев, звукорежиссер Алексей Попов, композитор Моисей Кобяковтун хас биирдии туруорааччы санаатын истэн, кинилэри кытта бииргэ айымньы уһунун кылгаһын, сүрүн хайысхатын быһаараллар, музыкаҕа, тыаска-ууска сөптөөх улууруту киллэрэн, эриэ-дэхси тыаһы ситиһэллэр. Бүгүн уже прогон соединение блоков тиэбиккалла блоктары холбоон баран иһэр. Ол гынан баран күннэрбит бу аҕыйаан иһэллэр. Билин кэлэммит бу киэһэ кэлэммит музыкабытын чочуйан, тупсаран бары кэлэн олоробут. Аммаҕа үс улахан массыынанан 4 тонна таһаҕас ыытыллар. Онно икки аарма светодиоднай экран, туох баар таҥас-сап, реквизит, бутафория, декорация тиэллэн барар. I'm sweet and salty, mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shame me. Either way you talk about me. I love the way you talk about me. Look at how far got me. The shit the baby's right about me. I fold it up like origami. Like she ain't wearing no clothes. When she going so low, I bet they're gonna break up. But what the hell do you know? Онтон стадиоҥҥа үөрүүлээх аһыллыы тиһэх кэрдииһэ, көстүүлэри бииргэ ситимнээн биэрии үлэтэ күөдьүйэр. Төһө да бэлэмнэнии үлэтэ иккис нэдиэлэни ааспытын үрдүнэн, сылайар-элэйэр диэни билбэккэ туруорааччылар, үҥкүү уһуйааччылара тутар бэрээдэк, эрэй-дэхси хамсааһыны ситиһэллэр, тарҕатан туруоруу үлэтин ыһыктыбаттар. Көрөн баҕараннар, оо, аммалар спортсмен да дьоннор диэхтээхтэр. Петля бар, аха. Олорон баран Бастаан кыратык көтөҕөр. Бүтүн тэрилтэ тэрилтэ дуу Уотар бара кииримэн уотар бастаан кэтэһин баргытары биэриэхпит. Сорок второй база. Боров тиһэп. Подожди-ка. Сороковой. Сороковой, да? Попов Константин. Снеж. Акытын иските сырна буна алтан деманы баян. Артур кene hepte. Специально. I'm sweet and salty, mix it up and down my body. Love to hate me, praise me, shame me. Either way you talk about me. I love the way you talk about me. Look at how far got me. The shit the baby's right about me. I fold it up like origami. Like she ain't wearing no clothes. When she going so low, I bet they're gonna break up. But what the hell do you know? Ooh, baby, you, it's you. I can feel you hating. Дьэ, көрдөрүн эрэ хайдах турабытый? Третья позиция, рука. Иди, формата уол кыыс аттыгар с правой стороны стоит чуть-чуть туда. Шаг. Да. Прямо, платье, прямо. Ситэри оҥоһуллубатах элбэх курдук. Ол гынан баран в основном нормально дии саныыбын. Асын эси үчүгэйдик эбиэккэ дылы ыраастаан бараммыт эбиэттэ кэми прогоннохпут. Айар бөлөх Кыыс Амма биэрэгэр сарсыарда эрдэ урааҥхай саханы орто дойдуга олохтообут, киһини-сүөһүнү айбыт, айыы аймаҕын, күн улууһун араҥаччылааччыга Үрүҥ Аар Тойоҥҥо сүгүрүйдүлэр. Саха буоларбыт быһыытынан, олорор олохпут айылҕа абыралыттан тутулуктааҕын билэн, үрдүк айыылартан алгыс ылан арчыланнылар. Алгыс сиэрин-туомун Амма улууһун Айыы дьиэтин алгысчыта Сүөдэр уола Бүөтүр эрэл эркин оҥордо. Олору кэлэн ааста. Түргэн баҕайытык. Мантан ааһара кэтэһэбит. Билиҥҥи үйэҕэ дьон-сэргэ санаата тостуларыйан, харахха көстүү, хараҕа баайа ньымата күүһүрэн иһэр. Аныгы технологиялар мэлдьимедиа сайдан, киһи өйө-санаата кэҥээтэ. Билигин киһиэхэ күүскэ дьайар туттар ньымалар искусство араас көрүҥнэрэ – муусука, тыл-өс, хамсаныы, киинэ, телевидение, уот-күөс бииргэ холбоһон, ситимнэһэн сөптөөх туттуулара ирдэнэр. Киһи иэйиитигэр, санаан көрүүтүгэр дьайар саҥа ньымалар сайдан иһэллэр. Олортон биирдэстэрэ аарыма улахан светодиоднай экраннар. Онно көстөр киинэ компьютернай уруһуй көрөөччүгэ дьайыы биир сорҕото буолар. Дара интэриэһинэй баайа маннык проект үлэлиир. Аны туран буоллаана биир өттүнэн экран как экран үлэлиэхтээх, фон фон курдук үлэлиэхтээх. Иннигэр ойон тахсыахтаах олора биһи туохпутунан аллара поставление представление буолтурдаана зритель буоллаана именно ону целостью барытын көрүөхтээх буоллаады. Звугун ол экраны барыта дополняйся буолан бэйэлэрин дополняй дэһэхтаахтар. В этом году очень достаточно все хорошо у нас удачно получилось. Обычно бывает на такого рода мероприятиях проблемы с электричеством, с энергетикой, так как такие большие ресурсы редко используются в деревнях республики. В этом году все достаточно очень быстро, просто все практически без никаких проблем, без блокаута. Достаточно очень хорошо технически подготовились. Это все было на высоком уровне. Аһыллыыга биир түгэҥҥэ стадион таһынан бурдук хомуйар тимир көлөлөр ааһыахтаахтар. Эбиитин хараҥаҕа табыгастаахтык көһүннүннэр диэн уотунан киэргэтиэхтэрэ. Итинник техниканы туттуу көстүүнү киэргэтэр, көрөөччүгэ сонун буолар. Цирка уот-күөс салаатыгар үлэлиир Евгений Седалищев манна декорациялары, бэл көстүүмнэри аныгы уотунан киэргэттэ. Манна километр аҥаара светодиод ситимэ туттулунна. 5, 6, 7, 8. Раз, два, вы взяли? Туох бар тимирдэр, каркастар бу кырасыабай көстүү барыта оттон биһир дүбүтүнэн барар техническэй үлэһиттэр. Ол иһин оттон эпикэ дылы барыта эппиэтинэс. Аны погодабыт эмиэ ити тыала, тойо, ардаҕа, ол барыта эмиэ адьахайан охсор, барыта мелочтан турар. Ол иһин ол мелочка барытыгар барытын ол иһин хас биирдии маннык кыра түмүккэ барытыгар киһи баар буолуон наада буолан биһи адьахайын бэккэ үлэлээтибит махтанабын уолаттарга бииргэ үлэлээбиттэргэ Этти спортивнай оонньуулар үөрүүлээх аһыллыытыгар тыһыынча сэттэ үс кэриҥэ киһи кытынна. Үс нэдиэлэ быыстала суох бэлэмнэниигэ Амма оскуолатын түмсүүлээх оҕолоро, учууталлара, уһуйааччылара, улуус бары нэһилиэктэрин олохтоохторо уонна тэрилтэтин үлэһиттэрэ сүргэлэрэ көтөҕүллэн кыттыбыттара. Култуура халаатын дьоно-сэргэтэ көхтөөхтүк, олох айдыытын тэтиминэн айымньылаахтык үлэлэстэ. Бэйэһин икки культура специалистара айар, туруорар бөлөҕү кытта тэҥҥэ бодорустулар. Чуолаан Фекла Санникованы, Раиса Шадринованы бэлиэтиэххэ наада. Ону тэҥэ Оксана Борисованы уонна Лариса Федорованы. Онтон Евдокия Сутакова үлэни дьаныардаахтык салайан ыытта. Ой, мин аммалуһун дьоннор төһө даҕаны занятай буолбуттарын иһин төһө даҕаны ыарахаттар баалларын иһин наһаа үчүгэй кытынылар диибин. Бүгүн көрдүгүт бата бэйэҕит. Хайтах курдук кыра оҕолортон тымныыны тымныы диэбэккэ, ардаҕы ардах диэбэккэ, итиини итии диэбэккэ, аамастан күннэр наһаа итиилэр турбуттара. Онтон дьэ погодабыт уларыйда уларыйда бүгүн ардахтаан, онтон халлаана аһыллан наһаа үчүгэй буолла. Вообще дьон барыта өрө көтөҕүллэн бүгүн наһаа үчүгэй бырааһынньыгы биһиги дьоҥҥо тэрийдибит диибин. Лицом надо их повернуть, Тир. Стоя или лежа? Обладателю почетного знака Вдоль беговой с этой стороны, чтобы нашу грязь прикрыть. Да, да, да. Попробуй. Они нас вообще не слушаются. Выходят на поле с телефоном, стоят вот, лестницу держат, разговаривают. Он так. Давайте какие-то нюансы решим, кто там следит. Тогда, значит, кого туда отправляете? Маша ба. Бүгүҥҥү прогон буоллаҕына бастакы стыковочный репетиция буолла. Механа бар более-менее кыратык биримэбитин иннигэр баран эрэбит. По графику хайдах көрдөхпүтүнэ массовка хаҥа хомуллан эрэр. Иһин өйдөөн эрэллэр. Табыллыах курдук. Марафонец марафонецтар маннаҕаллар онтон дальше маннык Манна күүрэн кэллиэн Аха, бу манна биэрдилэр, бу прямо Виктор Гурин Онтон иккис киһиэхэ онно, үһүс киһиэхэ уолунна, оннукка. Төрдүс киһиэхэ утары, лаахтарын ыларгар. Финал. Когда они идут, солотом, да? Отключили. Потому что они установлены были, ну не совсем правильно в плане направки приборов. Они слепили трибуны. Мачты он перенаправит сегодня Да, ночью. Да. Поэтому они, они дадут более яркую заливку на поле и не будут так нас слепить зрителей. Лестница кошелта халарта. Ари ближе где? Темно. Нет, это знаете, почему такая проблема вышла с реквизитами? Потому что лишние люди появились. Мы сегодня начали в 9 часов ровно, как э, должно быть. Сегодня мы не, не смогли прогнать вот этот вот Баир, который этот, презентация. Что там будет, вообще непонятно. Но я хочу всех похвалить. Но с другой стороны, самая главная задача у нас стоит завтра. Поэтому не расслабляться. То бу күннэргэ икки нэдиэлэ тухары ынырык улаханнаах күүстээх үлэлэр аастылар диэхпин баҕарабын. Бастатан туран бэйэм командабар мин улахан махталбын тиэрдиэм этэ күүстээх отой бу бииргэ сплоченный нууччалыы эттэххэ сплоченно тутуһан бииргэ оҥорбут үлэбитин дьоҥҥо таһаарарбытыгар бу билигин уже бэлэммит диэн. этиэхпин баҕарабын. Руководитель команды временно исполняющий обязанности главы Семен Андреевич Новгородов. Создатель... Пусть соревнования выявят самых лучших, самых достойных. Пусть победит сильнейший. Дорогие товарищи, разрешите седьмые спортивные игры народов Якутии объявить открытыми. Молодцы, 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 молодцы! Идем, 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 идем. И поворачиваемся. Оп. Смениться можно. Леха, Алексей, хаһыытыаҕа мин эйиэхэ. До зари должны успеть. Девочки, распределитесь. Бабочки сюда, сюда, сюда. Собирается народ. Два соседских мальчугана. Зажечь огонь игр предоставлено Анатолию Байшеву. Зажжет огонь Анкинской чаши. Аммалар, спортсменнар, маанылаах ыалдьыттар өр сылларга өйдүү-саныы сылдьар Хэттис спортивнай оонньууларын чаҕылхай аһыллыыта буолан ааста. Сергей Расторгуев талааннаах хамаандатын кытта Саха сирин дьонугар, биир дойдулаахтарыгар бу табыллыбыт бэртээхэй туруоруна бэлэхтээбитин көрөөччүлэр үрдүктүк сыаналаатылар, истиҥник ылыннылар, үөрэн-көтөн туран махтаннылар. Я считаю, что в церемонии открытия и закрытия мы начали применять именно элементы спорта, связанные с цирком. И я думаю, что это дало свою динамичность и настрой на игры. Очень рада, что открытие и закрытие делал Сергей Расторгуев, потому что это действительно произвело впечатление и дало возможность всем массово увидеть наш якутский цирк. Хэттис Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуута үөрүүлээхтик арыллыыта саҥа форматынан барбыта наһаа үчүгэй. Биһиги үрдээҕин астынныбыт, кэрэхсээтибит уоннаттан мин санаабар хаамай астыммыт дьоннор диэн спортсменнар уонна нэһилиэнньэ Амма олохтоохторо уонна ыалдьыттара буоллулар. Онон уопсайынан Сергей Васильевич Расторгуев бу үлэтин үрдүктүк сыаналыыбыт уонна махтанабыт. Туруорар айар бөлөх Саха сирин спортивнай, культурнай олоҕун сэргэхсэттилэр, көрөөччү сүргэтин көтөхтүлэр. Хас сыл аайы поколениены кытта бииргэ бара сатыыбыт бии. Ол иһин саҥа манна туохтары сүрэннэри киллэрэ сатыыбыт. Бу бу манна буоллаҕына үксэ тугунан ыллахпыт дьэ. Саҥа новшестволанар. Ол иһин үчүгэй да астыбылаа дьанат. Дьон дьон астынна буола. Сергей Васильевич наһаа киһи баҕа санаатын хас биирдии үлэһит тугун барытын истэр эбит диэн сэргээн көрдүм. Хас биирдии киһи мнениятын истэн туохтаан баран дьэ бары обсуждайдаан олороммут бары биир туохха таһаарабыт. Ол именно оннук туохтыыра наһаа туһалаата диэхпин баҕарабын. Өссө да үлэлээн иһиэхпит, өссө да республикабыт туһугар туох буолуох буолла. Хамы күүс көмө попытаемся будем развивать нашу родную любимую Якутию. Барыта табылынна. Оттон уопсайынан бу барытын хас репетиция барытын туохтан үлэлээбит, бэлэмнээбит үлэбит оттон туруорбут композициялар уопсайынан барыта табылынна диэххэ. Мен уопсайынан мин эрэ. буолбатах диэхпин баҕарабын. Үрдээх улахан команда үлэлээтэ. Үрдээх уопуттаах уолаттар, кыргыттар бары үрдээн үчүгэйдик үлэлээтилэр. Оны үрдээн үөрдүм. Уонна самай сүрүн главное диэн бу дьон-сэргэ үрдээн ылынна. Үөрбүтэ, көтүтэ үрдээн көстөр. Оны үрдээн бэйэм үөрдүм, долгуйдум.